Құрметті 10-шы сынып оқушылары, Достық білім беру орталығы сіздерді алғашқы қадам сынағын тапсыруға шақырады. Сынақ 2 кезеңнен тұрады. Алғашқы кезеңі 3-ші маусым мен 20-шы тамыз аралығында ОБТ форматында онлайн түрде өтеді. Нәтижесінде 140 ұпайдан 50 және одан жоғары ұпай жинаған 10-шы сынып оқушылары сынақтың 2-ші кезеңіне өтеді. 2-ші кезең 25 тамыз күні Достық білім беру орталығында өтеді. Республика бойынша 1-ші орын иегеріне iPhone 11, 2-ші орынға iPad, 3-ші орынға AirPods сыйға беріледі. Одан бөлек 5%-дан 100%-ға дейінгі жеңілдіктер мен оқу гранттары ұсынылады. Алғашқы қадам сынағын тапсыр да Достықпен бірге болашаққа нық қадам бас.